Cześć! Z tej strony Ola z szydełkarni.pl, a dzisiaj mamy tutaj takie kocie... głowę tylko. Tak, głowa, bo mamy dzisiaj do stworzenia broszkę w kształcie głowy kota, więc zobaczmy, co będzie nam dzisiaj potrzebne. Ok, a więc dzisiaj potrzebujemy szydełko, u mnie jest to 3,5 mm i do tego główny kolor, u mnie to będzie akurat pomarańczowy. Tak sobie wymyśliłam, że ten kot po prostu będzie rudy. I do tego kawałek białej się przyda i kawałek czarnej, oczywiście kolor w opisie tego filmiku. Do tego nierozłączne ostre nożyczki, żeby nam ładnie pocięły tam, gdzie trzeba włóczkę. Igiełka do przyszycia i zszycia części. Nie jest ich dzisiaj wiele, bo tak naprawdę będziemy przyszywać tylko uszy, ale tą igłą, jakże tempą, żeby wiadomo, nasze palce zostały całe, będziemy dzisiaj przyszywać głowę naszego kotka do takiej specjalnej części, do właśnie przypięcia, czyli żeby powstała nam właśnie ta przypinka, broszka, nazwijcie to jak chcecie. To jest taka część, ona ma tutaj rozmiary 5 na, już sobie sprawdzę, 5 na 29 mm, więc jest niewielka i jest zrobiona z metalu, więc więc jest ostra, tu trzeba uważać, bo tu akurat jest ostre zapięcie, ale dzięki temu sobie przypniemy wszędzie, gdzie chcemy. Co jeszcze? Jeszcze oczywiście oczy. Ja mam dzisiaj oczy takie dość duże, bo to oczy aż 12 mm. Stwierdziłam, że ten kot, mimo tego, że będzie jego tylko głowa, to będzie miał duże oczy takie... Kocie duże oczy. Co jeszcze dzisiaj potrzebne? Oczywiście znacznik. Ja będę używała znacznika w postaci kawałka kordonka, ale można użyć oczywiście także takiego zwykłego znacznika. Może być ślimak, może być też taki kształt agrafki plastikowej. Nie ma tutaj żadnej różnicy, aczkolwiek ja zawsze polecam jednak nakładać sobie właśnie ten kordonek, bo jest dużo wygodniej, bo zobaczcie, że w każdym rzędzie będę po prostu brała, przekładała, później wyjmę jednym pociągnięciem. No dobra, mamy wszystko. Nie mamy wszystkiego, jeszcze wypełnienie. Nie jest go dzisiaj dużo, bo będzie bardzo malutko tego wypełnienia, ale to jest takie wypełnienie przede wszystkim nie wata. Żadnej waty, to jest kulka silikonowa, czyli specjalne wypełnienie do maskotek, które znajdziecie albo w pasmanteriach, albo w sklepach z wyposażeniem do domu, chciałam powiedzieć z wypełnieniem do domu, i tam właśnie musi być napisane, że to jest kulka silikonowa. Widziałam też takie wypełnienia w sklepach, między innymi Teddy albo Action, więc możecie to zobaczyć, ale polecam, żeby to jednak była taka faktyczna kulka silikonowa, tak jak tutaj, żeby to nie była najważniejsze, żeby to nie była żadna taka poszarpana gąbka, no i zwykła wata też się absolutnie nie nadaje. Fajna dla alergików, nie uczula i wraca do swojego kształtu po kontakcie z wodą, więc idealnie. Dobra, teraz już wszystko mamy, możemy zaczynać. Ok, ja już mam znacznik przygotowany i biorę i robię początek. Początek to Magic Ring i od razu mówię, tutaj nie pokażę wolno. Wolno jest tu. Oraz w opisie filmiku jest link do filmiku, który jest poświęcony w 100% Magic Ringowi. Tam pokazuję wolno, dokładnie tłumaczę, więc jeżeli nie potraficie Magic Ringa, to odsyłam Was właśnie do tego filmiku. A tutaj teraz tworzymy Magic Ring z 6 półsłupków, czyli hop i 6 półsłupków na Magic Ringu. Raz, dwa. I 6, hop, mam to, biorę, ściągam sobie pięknie, zakładam znacznik, ważne, żeby założyć, zobaczcie, z tyłu, no ostrości, co dzisiaj się nie łapiesz, z tyłu jest krótsza część, a z przodu jest dłuższa część. I teraz w kolejnym rzędzie będziemy dodawać w każdym oczku, czyli w każdym z tych półsłupków, których jest aktualnie 6, będziemy robić po 2, czyli zobaczcie, hop, jeden zrobiłam w tym oczku i hop, drugi robię dokładnie w tym samym. I właśnie dzięki temu, że w każdym oczku
zrobię po 2 półsłupki, to z 6 zrobi mi się 12, czyli podwoi mi się dokładnie ta liczba, którą tutaj mam. Więc hop, każdy przerabiam 2 półsłupkami, spotykamy się oczywiście tutaj na końcu tego rzędu. Dobra, mamy to. Można dla pewności policzyć. Jest 2, 4, 6, 8, 10 i 12. I teraz znowu biorę i uwaga, zarzucam sobie, no, tu musi być wszystko ładnie widoczne. Tutaj sobie trzymam z tyłu tą nitkę palcem i teraz przerzucam sobie ten znacznik do tyłu. I co jest ważne, znacznik musi być nad nitką roboczą. Nie może być odwrotnie, bo jeżeli będzie odwrotnie, to po prostu to, co ma robić, nie będzie tego robił, bo będzie schowany pod nitką roboczą i nie odegra swojej ważnej roli. Ok, w kolejnym rzędzie robimy także dodawanie, ale to dodawanie tutaj będzie co drugie oczko, czyli w pierwszym oczku robię 1 półsłupek, a w drugim oczku, w drugim oczku dopiero, no można tak powiedzieć, robię dodawanie, czyli znowu te 2 półsłupki. I tą sekwencję, która tutaj mi powstała, czyli półsłupek, dodawanie, robię do końca rzędu, czyli znowu jest 1 półsłupek, a w kolejnym oczku znowu są 2 półsłupki. Dzięki temu znowu dodamy tylko 6 oczek, czyli z 12 zrobi nam się na końcu rzędu 18, więc przerabiamy i spotykamy się na końcu tego rzędu. Ok, dobra, ostrość złapana. I teraz w kolejnym rzędzie przekładam znacznik od tyłu do przodu. Znowu patrzę, żeby nitka robocza była pod znacznikiem i robię kolejny rząd dodawania. Czyli teraz robię 1 półsłupek, w kolejnym oczku 1 półsłupek, a dodawanie robię w trzecim oczku. Hop. O, ściągnie mi się tutaj papierek. Czyli w trzecim oczku są 2 półsłupki. I znowu, i od początku znowu jest 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2 i spotykamy się na końcu rzędu. Dzięki temu znowu dodamy tylko 6 oczek i z 18, które są teraz, zrobi nam się na koniec tego rzędu 24 i tam się właśnie spotykamy. Ostrości. Mamy to. Dobra, w kolejnym rzędzie znowu robimy dodawanie, ale to jest już ostatnie dodawanie w tej części kota. Teraz robimy 3 zwykłe półsłupki, czyli 1 w drugim, 1 w trzecim oczku, 1 półsłupek i dopiero w czwartym oczku 2 półsłupki. I tę sekwencję znowu powtarzamy do końca rzędu, czyli 1, 1, 1, 2, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 1, 2. Dzięki temu znowu dodamy tylko 6 oczek, 6 półsłupków i na końcu rzędu z 24 powinno nam się zrobić 30. Więc przerabiamy, pamiętamy 1, 1, 1, 2, 1, 1, 1, 2 i tak dalej i się spotykamy na końcu tego rzędu. Ok, 5. rząd skończony i to już koniec dodawania. Teraz kolejne rzędy to będą rzędy powtarzania, będziemy jeszcze odejmować. Ale zanim, to teraz rzędy powtarzania. Co to znaczy? Że będziemy powtarzać w każdym kolejnym rzędzie, a dokładnie w 5 kolejnych rzędach, tyle samo oczek, ile jest aktualnie, czyli 30, czyli po prostu wszystkie oczka w kolejnych 5 rzędach, czyli spotykamy się na końcu 10. rzędu, będą pojedyncze, nic nie dodajemy. Dzięki temu ta sama ilość oczek, ta sama liczba oczek, ta sama wielkość po prostu naszej robótki będzie rosła, czyli stworzy nam się taka jakby ala miska. Ja to zawsze się śmieję, że to będzie faza miski, więc powtarzamy w 6., w 7., w 8., w 9. oraz w 10., czyli łącznie w 5 kolejnych rzędach po 30 półsłupków, po 30 oczek i tam się spotykamy, czyli na końcu 10. rzędu pamiętamy każde oczko 1 półsłupkiem. Ok, 10 rzędów za nami, zobaczcie jaka jest różnica. Mówiłam, że to będzie etap miseczki. Ok, i teraz w tym rzędzie zaczynamy odejmowanie. I od razu mówię, że nie każde odejmowanie będzie takie samo. Teraz będziemy odejmować podobnie jak było ostatnie dodawanie, czyli robimy 3 oczka półsłupkami,
2 i 3. I teraz czwarte oczko, zobaczcie, za przednią nitkę, piąte oczko, nie wyjęłam szydełka, za przednią nitkę, narzut przeciągam przez te 2 i narzut przez 2, więc jakby zamykam półsłupkiem, łącząc obydwa oczka za przednią nitkę i w taki sposób odejmuję, czyli znowu będzie raz, 2, 3, odejmowanie. Zresztą zróbmy to jeszcze raz razem. Patrzę, które nitki są już połączone. Hop, raz, 2 i 3. I teraz czwarte oczko z piątym oczkiem biorę, łączę, odejmując, hop. I tak powtarzam do końca rzędu, czyli 3 i odejmowanie. I tam się też spotykamy. Na końcu kolejnego rzędu, czyli tego właśnie, który teraz robimy, powinno być znowu 24, czyli odejmujemy 6 oczek. Mamy tą ostrość? Dobra, mamy. Teraz kolejne odejmowanie to już nie będzie odejmowanie 6, a 8, bo będziemy robić, to jest góra naszej głowy, a tutaj będziemy bardziej płaski dół robić. Więc teraz odejmujemy co drugie oczko, czyli hop. Pierwsze robię półsłupek, a drugie z trzecim łączę odejmując. I znowu jeden półsłupek, a drugie oczko z trzecim oczkiem łączę odejmując i znowu robimy tak do końca rzędu, ale teraz z 24 na końcu powinny się nam zrobić 16, czyli 16 półsłupków powinno być na końcu tego naszego okręgu, czyli tego rzędu. Spotykamy się na końcu rzędu. Ok, po tym rzędzie odejmowania wypełniamy naszą głowę, ale od razu mówię, nie za bardzo, tylko tak, żeby się ją dało spłaszczyć, bo ona nie będzie okrągła, taka, no chyba, że chcemy taką, ona będzie bardziej troszkę spłaszczona, ok? I teraz tak, ja mam już tutaj oko, ale ono nie jest jeszcze zaczepione tak na 100%. I teraz pytanie, gdzie wkładamy oko i jak? Wszystko zaraz pokażę. Ja mam oko, licząc sobie od dołu, jest 2, 4, 6, jest 7, między 8 a 9 rzędem, zobaczcie. Hop, między 8 a 9 rzędem, tak sobie wyliczyłam, że będzie w tym miejscu, czyli będzie w taki sposób. I teraz ja sobie obliczyłam, że zrobię 7 przestrzeni, czyli jest raz, zobaczcie, o co chodzi z przestrzeniami. W jednym jest wbite oko i teraz mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6 i w 7 wkładam drugie oko, czyli pomiędzy mam 6, a dokładnie w 7 przestrzeń wkładam drugie oko. I teraz zabezpieczam te oczy, czyli odwijam sobie na lewą stronę i zakładam taką specjalną zatyczkę. Zobaczcie, tutaj oko ma takie specjalne ząbki i biorę, wciskam, widzicie? Jeden ząbek przeszedł, nie cofnie się ta zatyczka, no nie ma takiej opcji. Drugie oko dokładnie tak samo, czyli znowu mam, patrzymy, żeby tu żadne wypełnienie nie wskoczyło pod spód i naciskam stryk. I mam oczy. Oczywiście można je zrobić wyżej, niżej. Ja sobie tak wymyśliłam, że będą na takiej wysokości. Jest ok. Dobra. Kolejny rząd. Teraz będziemy odejmować w każdym, czyli każde kolejne 2 oczka będziemy łączyć. Czyli pierwsze z drugim, trzecie z czwartym, piąte z szóstym i tak dalej, aż do końca rzędu. Zobaczcie. Hop, hop. Biorę i ściągam. I tak wszystkie i spotykamy się oczywiście na końcu tego rzędu. No dobra, ostatni rząd odejmowania zrobiony i teraz zamkniemy, ale nie zamkniemy standardowo na okrągło, tylko na płasko, czyli zszyjemy. Dzięki temu ta głowa nie będzie nam się próbowała zaokrąglać, bo tutaj będzie inaczej zakończony po prostu i zaraz też sobie troszkę to spłaszczymy. Czyli musimy odciąć kawałek dalej nitkę. Może być jej tutaj troszkę więcej, bo dzięki temu będziemy mogli od razu tą nitką tutaj spłaszczyć i może nawet przyszyć od razu.
nasz tył, czyli tą część do broszki. Nazwijcie to jak chcecie. Ok. Biorę. Teraz szukam mojej igły, oczywiście, którą gdzieś tu położyłam. O, mamy. Nawlekam. Hop. Mogę troszkę dalej. I zszywam. W jaki sposób zszywam? Na okrętkę, czyli wbijam się pod oczko, wbijam się pod oczko z drugiej strony, mogę nawet pod to, żeby było tutaj równo. Zobaczcie. Hop. I zszywam, czyli hop, znowu zarzucam. Hop, przeciągam i znowu hop. Hop. I ostatnie tak samo. Biorę, ściągam. I wyszło mi troszkę nierówno w porównaniu do oczu, ale spoko. Nie jest źle. Ok. Mocniej mogę to ściągnąć. I teraz skliszczam sobie troszkę i wbijam. I robię to w miejscu, gdzie będzie nosek. Tu jest najlepiej, ponieważ ten nosek zakryje nam ewentualnie to miejsce, gdyby się tutaj troszkę to wklęsło, gdyby to się zrobiło wklęsłe. Biorę, przeszywam z drugiej strony. Może być w miarę równo, może być troszkę wyżej, troszkę niżej. I ściągam to. Jeszcze troszkę nie za mocno, bo to tak naprawdę układamy sobie palcami i złączymy, żeby to się zrobiło troszkę bardziej płaskie. O, z tyłu może być wklęśnięte, bo z tyłu będzie przyszyte, wiadomo, część, która sprawi, że z zwykłej głowy kota zrobi nam się broszka. Ok. Nie jest źle. Ok. Tutaj od razu tą samą nitką możemy sobie przyszyć właśnie tą część. Ona tu ma, akurat moja, ma tutaj takie dwa miejsca i mogę sobie ułożyć w jaki sposób chcę. Czy chcę, żeby to było tak, czy chcę, żeby to było tak. Ale chyba wolę tak. Moja igła idealnie się tutaj mieści, więc po prostu szybko tutaj przyszywam i zaraz zrobimy jeszcze uszy. Ok, za chwilę sobie mocniej to przyszyję. Pokażę Wam, jak schować pojedynczą nitkę od razu. Gdy mamy już przyszyte wszystko, czyli konkretnie naszą część broszkową, to zostaje nam jedna nitka. I teraz, żeby ją schować, hop, wkładamy igłę w to miejsce, z której wychodzi nitka, przebijamy się od razu obok. Teraz narzucamy, zobaczcie, pod igłą, bierzemy, przeciągamy i wbijamy się znowu w to pierwsze miejsce, z którego wychodziła nam igła, przebijając się jednocześnie kawałek dalej. Ciągniemy wszystko razem i znika nam praktycznie, troszkę mocniej pociągniemy, zobaczcie, praktycznie nic nie widać, że tu było coś przyszyte. Co teraz? Teraz biorę, naprężam i odcinam i ta nitka nam się pięknie chowa w środku. Tutaj znacznik oczywiście możemy już wyciągnąć, no i zabieramy się za uszy, a na końcu wyszyjemy nos. Ok, biorę oczywiście znowu pomarańczową włóczkę i robię dokładnie tak jak przy głowie, czyli magic ring z 6 półsłupków. Ok, 6, ściągam, zakładam oczywiście znacznik i teraz z tych 6 zrobimy 8, czyli musimy dodać tylko 2 oczka. To znaczy, że robimy w pierwszym oczku 1 półsłupek, w drugim oczku 1 półsłupek, w trzecim oczku 2 półsłupki. Hop, 1 i hop, drugi. Ok, i powtarzamy znowu. 1 półsłupek, 1 półsłupek i 2 półsłupki. Dzięki temu
z 8 zrobiliśmy, z 6 zrobiliśmy 8, już chciałam przeskoczyć gdzieś. Ok, no to teraz z 8 chciałabym zrobić o 4 więcej, czyli robię dodawanie co drugie, czyli w pierwszym oczku robię półsłupek, a w drugim oczku robię 2 półsłupki i powtarzamy to do końca rzędu, czyli łącznie 4 razy. 1 półsłupek, dodawanie, 1 półsłupek, dodawanie. Spotykamy się na końcu tego rzędu. Dobra. Teraz w rzędzie powinno być 12 półsłupków i przez kolejne 2 rzędy, tak, 2 rzędy, czyli teraz mamy raz, 2, 3 rzędy, więc 4. i 5. rząd powtarzamy, czyli robimy po 12 półsłupków w kolejnych 2 rzędach i tak naprawdę to już będzie nasze ucho. Pamiętamy, że robimy uszy razy 2, czyli 2 sztuki, ale na ten moment dorabiamy 4. rząd 12 półsłupków i 5. rząd 12 półsłupków i tam się też spotykamy. Ok, na końcu robimy jeszcze raz półsłupek i tak naprawdę już odcinamy. Więc wyjmuję sobie szydełko. Teraz muszę zostawić odpowiednią ilość na przyszycie. Zobaczcie, raz obwijam nitkę, drugi raz obwijam nitkę i dopiero teraz kawałek dalej odcinam. I wiem, że ta ilość, która tutaj mi została, na 100% starczy mi na przyszycie ucha i jednocześnie nie zostanie jej nie wiadomo ile. Oczywiście znacznik też już wyjmujemy i przyszywamy, czyli biorę już igłę, hop, nawlekam i biorę kota. Ja już mam tutaj przyszyte jedno ucho i zobaczcie, ustawiamy sobie drugie tak, żeby było bardzo, bardzo podobnie. Oczywiście uszy mogą być wyżej, mogą być niżej. Wszystko zależy od tego, jak chcemy, żeby one były tutaj ustawione. I przyszywamy. Przyszywamy każdą stronę oddzielnie, czyli te oczka oddzielnie i te oczka oddzielnie. Dzięki temu ucho będzie stabilniejsze. I co jest najważniejsze, jak robiliście ślimakiem tak samo jak ja, to ta część jest z tyłu. Z tyłu, dzięki temu ucho się inaczej ułoży. Jakbyśmy zostawili ją z przodu, zobaczcie, to ucho idzie z automatu do tyłu, dobra? Więc w taki sposób i przyszywamy. W jaki sposób przyszywamy? Raz idziemy, patrzymy sobie, żeby były równo. Raz idziemy sobie tutaj pod półsłupek, a raz tutaj pod górną część półsłupka, czyli pod oczko i tak na przemian i przyszywamy. No, zahacza mi się tutaj o ucho drugie, ale to nie problem. Ustawiamy sobie tak, jak chcemy, żeby ono tutaj się hop. Patrzę, żeby było w miarę równo. I lecę dalej. I teraz troszkę przyspieszę i zaraz wam pokażę, jak schować, jak są 2 nitki. Ok, mam już obydwa uszy przyszyte i teraz wbijam się nitką, raczej igłą i wychodzę dokładnie w tym miejscu, gdzie mam drugą, już czekającą nitkę. Hop, teraz biorę i związuję je w supełek. Dość mocno mogę. Hop, raz i 2 i mam supełek. I teraz nawlekam jedną z nitek. Hop. I wbijam się w to miejsce, z którego wyszły i przebijam się gdzieś obok dalej. Hop, wciągam i zobaczcie, supełek mi się schował. To samo robię z drugą nitką, bo ona nie może zostać tutaj, ale drugą nitkę przewlekam w inną stronę. Czyli znowu wbijam się w to samo oczko, z którego wychodziło, ale przebijam się gdzieś w drugą stronę. I teraz naprężam i odcinam. Hop. I hop. I wszystko mamy zszyte, więc weźmy teraz czarną nitkę, czarną włóczkę i wyszyjemy mu nosek. Oczywiście może być też różowy ten nosek. Ja tutaj akurat wzięłam czarną, ale faktycznie mógłby być różowy. Oczywiście czarnej bierzemy już tylko kawałek, nie jakoś dużo.
i wyszywamy w miejscu, gdzie nam się zrobiła ta lekka wklęsłość. Więc wbijamy od tyłu, wychodzimy sobie tutaj z przodu, pomiędzy. O. I ja tu zrobię taki prosty nosek, czyli hop, wbijam się, tu się wbijam. No. Może zostać taki. Można go, zobaczcie, wziąć i ściągnąć do dołu. Wtedy też jest taki koci trochę, nie? Oczywiście można go też, zobaczcie, można go nawet tak zrobić i wbić się tutaj z powrotem. Można go też wyszyć w całości. Tutaj już zostawiam to waszej twórczości. Ja sobie zrobię, coś takiego, czyli prosty nosek. Tutaj troszkę wyszło nam wypełnienia, ale nie jest to żaden problem. I u mnie powstało coś takiego. Więc tutaj dokładnie w taki sam sposób biorę, związuję i chowam. Zaraz to sobie zrobię, bo zobaczcie, zostawiłam za dużo nitek i gdyby była jedna, to bym sobie później mogła ją wykorzystać, a tak zostawiam dwie dziwnej długości, więc zaraz to zrobię. Przy okazji zróbmy od razu białe kreski koło oczu. Ok, białą zrobimy mu tutaj dookoła takie słodkie oczka, czyli wbijam się tutaj jak najbliżej. To w zależności od tego, jak te nitki tu się ułożą, no to ten kotek będzie wyglądał, jakby patrzył w górę albo w bok. Zobaczcie od razu, jaka różnica. Hop, wbijam się i to samo robię z drugiej strony. Znowu najbliżej, jak się da. Tutaj nie ściskam za mocno, żeby ta nitka mi się tutaj nigdzie nie schowała. I tak samo dookoła oka sobie obwijam i wbijam się znowu pod okiem. I tak, tu może być problem, bo to są zatyczki, pamiętamy, z drugiej strony. I z powrotem wracam do tego pierwszego miejsca. Zobaczcie. No zobaczcie, od razu w ogóle inny kot. Oczywiście, można jeszcze z tej czarnej nitki dorobić mu takie kreski tutaj. Można z niego zrobić tygrysa. Można mu dorobić tutaj takie delikatne wąsiki, na przykład z takiej cienkiej nitki albo z kordonka, więc tutaj naprawdę jest pole do popisu. Ja wam tutaj pokazuję taką podstawę, a jak będą wyglądały te wasze kotki, jestem bardzo ciekawa, więc dajcie mi znać, najlepiej na Instagramie, bo tam można wysłać zdjęcie, albo na Facebooku też może być, jak najbardziej, więc jestem bardzo ciekawa, jak wyjdą te wasze kotki, jakie wariacje będziecie tutaj z nimi tworzyć. Zobaczcie, tak samo schowałam jak wcześniej wszystkie nitki. No i co? I jest, można go przypiąć, gdzie tylko się chce, czy to będzie plecak, czy to będzie jakaś torba, czy to będzie nawet kurtka, czapka, cokolwiek, więc mamy malutką głowę kota. Tak naprawdę to z okazji święta 17 lutego mamy Dzień Kota, więc dajcie znać, jakie koty u was urosną, jakie przypinki, bo to tylko głowa kota. A na ten moment dzięki, że dziergałaś ze mną. Zostaw łapkę w górę, to pomoże w rozwoju mojego kanału. Subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie robisz i naciśnij dzwoneczek, a będziesz dostawać powiadomienia o tym, że jest tutaj nowy filmik. No to co? Oczywiście w razie pytań, komentarze do waszej dyspozycji oraz Instagram, Facebook, nawet TikTok, tam też mnie znajdziecie. Więc co? Dzięki jeszcze raz i do następnego. Pa!